Ashley. Papa Jack. Ashley, oh. Ashley. Ay, tulolaway. Papa Jack. Tayo mo kaya? Laki ng mukha ni Ashley. Eh, kasi naman kinose up mo naman Tak-tak mo. Tak-tak mo. Itak-itak mo. Dali, ka. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Ashley. Itak-itak. Itak-tak mo. Doon ka kasi dito. Eh, ano malaki ang mo dito? Tak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-itak, Ashley. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Sabi ka ni TJ at Brani. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Ashley, itak-itak. Itak-tak mo. Tanga kita, dapat yung kita pa. Kita mo paano? Malayo ka kasi para buhusa. Itak-tak. Kita yung pa eh. Para yung Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-itak. Itak-tak mo. Danda naman yan. Tak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-itak. Itak-tak mo. Tak-tak na bidali. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Taka. Mandila. Parang umiir eh. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Tak-itak. Itak-tak mo. Ayaw na sumaya. Pagod ka na, be. Yung wala eh, oh. Tak-tak mo. Ashley. Tak-tak mo. Tak-tak mo. Ayaw. Ayaw ka? Hoy. Ayaw. Ayaw. Kasi mangot. Post ko na. Ikaw. Ayaw. Mahaba na eh.